Oidereon, schee, dass du widder satz zu Minecraft. So, mir machen heit natürlich do weiter, wo mir gestern aufgehört haben. Schauen bloß mal kurz. Mich interessiert's jetzt. Vor allem haben mir widder bloß noch 40 FPS, gell? Das is so komisch. Entweder weil irgendwas nebenbei läuft oder weil die Pipes so viel brauchen. Komisch, oder? Das is schon komisch. Okay, dann fangen mir mal unten an mit die Pipes zum Ansetzen. Dauert jetzt natürlich ein bissel, weil mir nicht schneller runterkommen, aber ey, was möchtest du machen? Ändert jetzt ja nix dran. So. Genau. Oh, da fällt mir grad was ein. Oh, das. Also ich hab gelesen, dass man die mit einer Hoe kann ja mit einer Hoe wieder drehen oder so. Aber das is mir grad irgendwie, kann man ziemlich sicher vorstellen, dass wenn ich da jetzt halt das mach und einfach ansetz, dann hab ich die ganzen Dinger im Inventar. Und nicht da, wo ich's haben möcht. Und ich möcht's jetzt nicht unbedingt im Inventar haben. So. Deswegen jetzt einfach mal ein bissel vorsichtig da. So. Da mal, daher. Ah. Klassiker. Die Hälfte wieder nicht gesetzt, weil ich keine Lust mehr gehabt hab wahrscheinlich. Ursprünglich hätte ich einmal noch mehr ausbauen lassen sollen, ne? Fällt mir grad wieder ein. Warte mal, mach ich mal kurz da wieder die Musik ein bissel lauter. Okay. Ja, aber es wird ja dann immer so, ne, wie man sich am Anfang vorstellt. Meistens macht man einen Abstrich. Und dann läuft's irgendwie dann doch, aber meistens nicht so, wie man sich vorstellt. Aber hey. Kann schlimmer sein, sag ich jetzt mal. Ich war mir sicher, dass wir irgendwo, ich glaub, weiter oben haben wir das gemacht, gell? Dass wir dann da ein Fitting eingesetzt haben. Weiß auch nicht so genau, was ich damit dann anfangen soll. Ich glaub, die Musik ist ja wieder sehr leise, ja. Entweder es ist zu leise oder zu laut. Das ist immer das Gleiche. Bim. Man hat sich auf alle Fälle denken, dass es da gar nicht so viel Rohre braucht, aber trotzdem übel viel schon braucht, ne? Ach, dass wir viel weniger brauchen. Oh. Oh, meine Nasen. Ja, wir haben halt jetzt ein bissel so Nacharbeit, aber ganz ehrlich, ich find's sogar fast besser mit denen Rohre als mit denen Hopper Ducts. Ich tät's nur geiler mit Mega Pipes finden, Muss ich aa ehrlich sagen. Aber dass ma jetzt irgendwie Mekanismen reibären, dass ma dann irgendwie schon halb auf Technik Sachen bauen und so, weiß net. Und ich glaub, dass das eh gar net auf 1.19.4 läuft. Dät mich irgendwie wundern, wenn das schon komplett up to date war. Oh. Aber man weiß ja nie. Oh, wann hab ich denn dies gemacht? Wann hab ich denn dies gemacht? Lol. Das hab ich nimmer gewusst. Muss ma direkt schauen. Da oben. Was hab ich denn da vorgehabt? Wollt ich noch mal kurzzeitig alles mit Mudbricks machen oder was? Hey, eventuell haben ma dann aa kein Problem mehr mit die Rohre, ne? Fällt mir grad ein. Wenn ma da alles mit Ding machen. Hä? Warum fehlt da aa Glowstone? Für was druck ich das da hin? Für was? Hey, warum is denn da ein Block? Ja, da hat mal gar nix zum Suchen. Oh Mann, ey. So, daher, daher. Daher. Bäm, bäm. Is das die letzte Ebene? Wenn die so nah am Bauen is, ich weiß grad gar nimmer. Glaub net. Hey, man dät sich immer denken, das is so niedrig angefangen, gell? Aber die unterste Ebene is ja dann aa nochmal relativ weit unten, ne? Merkt man's erst mal wieder. Dann merkt man's erst mal wieder. Apropos, ich hab vorher dann nochmal kurz vor der Aufnahme, hab ich nochmal geschaut wegen diesem portablen Crafting Table. Aber wie's ausschaut, war der in dem Backpack-Ding mit drin. Und so einzeln hab ich ihn jetzt nirgends gefunden. Hä? Ach, da hab ich das her. Muss ich bloß drüber mit dem Ding. Ey, jetzt krieg ich langsam voll. Du druckst einmal auf das Ding und du wirst einfach zubombardiert. Genau, da geht's dann da um. Da geht's dann da um. Genau, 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 dann haben wir durch. Dann sind alle verbunden. Und wir können ins Bett nochmal. Oh, das ist schon wieder komplett voll. Aber wie viel Stacks Ding haben sie denn da angesammelt? Jesus Christ. So. Dann machen wir so. Das ist ganz interessant, auf einmal funktioniert das gefühlt besser oder schlechter? Das ist die Frage jetzt. Also prinzipiell kann man da jetzt einfach ein Rohr hinmachen. Dann kann man das sogar zumachen. That's the Ding. Braucht ma ko Redstone-Schaltung mehr. Hätt ma einfach a Rohr, des wo do herdroppt. Des war der Clou dann. Aber jetzt schauen ma, dass ma ummikommen, ohne dass irgend a Mob do gepullt wird am besten. Okay. Dann nach oben. Do um und ins Bett. Okay, dann müssen ma jetzt in Keller obi. Jetzt müssen ma in Keller obi. Und erstmal müssen ma, oh ja, wieso is des jetzt wieder so ultra laut? Also müssen ma do jetzt erstmal die Rohre machen, die wo do hinten waren. Weil ich denk mir, das is wahrscheinlich. Oh nee. Ich hab a ganz dumme Befürchtung. Ich glaub, dass drüben was war. Die Rohre. Prinzipiell, des dät ma alles nimmer brauchen. Dann können ma uns des alles sparen. Des können ma uns alles sparen. Und dann können ma einfach sagen, ich möcht do ungern jetzt schon do ansetzen. Also dort is anders do net. So funktioniert. Hä? Auf einmal dät des net ausdroppen, oder was? Willst mich doch verarschen, oder? Also. Möcht's mir jetzt sagen, es droppt do net aus. Aber warum net? Hä? Ah, jetzt weiß ich, glaub ich, wieder. Es hat e Ursach gegeben. Na. Nee, einfach in des Inventar rein. Lol, des geht jetzt wieder. Hä? Des is a Standard-Minecraft-Ding. Ach, oh, do is a Steintrepp. Deswegen. Okay. Versteh des trotzdem net. Vorn is es gegangen. Dort hat's auf einmal net gegeben. Okay. Muss ma net verstehen. Okay, okay. Also ich kann do an jede Ecken so Fittings hinmachen, ne? Dass Ecken han. So. Des is interessant. Aber gut. Des Rohr hammer. Er sitzt, ne? Genau. Dann waren Rohre. Rohre, Rohre, Rohre. Ich überleg grad, wo Rohre waren. Beziehungsweise nicht Rohre, sondern Copper Ducts. Die waren, frag ich mich grad. Da waren überall Hopper drin, gell? Da war en Hopper, da war en Hopper. Unten, dort. Und da überall Hopper, oder waren da? Ich weiß nämlich nimmer. Das waren alles Hopper, okay. What is okay. Die is auch noch so ein bissel, ne? Okay. Dann müssen wir da hinten. Bin mir grad nimmer sicher, ob da unten drin Rohre waren. Ich glaub, dass da das nicht war, aber da. Ist aus irgendeinem Grund. Ey. Ja gut. Wieso droppt das, obwohl da... Bro. Soll jetzt gar nicht droppen. Du bist gesperrt. Der darf gar nix droppen. So, ja. Ich muss wieder außen rum geh. Okay. Okay. Und meine Rohre. Das Problem ist, ich muss da rein. Mensch, Alter, sowas regt mich auf. Wenigstens nicht so viel. Was ist das? Haben wir's dann. Schaut so aus, ne? Schaut so aus. Sowieso, wir haben sehr viel, sehr viel Ding. Der muss da noch einer. Weißt, wenn des Fitting kann ich gar net einischau'n. Frog mich die ganze Zeit, wo des hiegeht. Kann do gar net einischau'n. Des is aa geil, ja. Weil des Rohr schneller is als wie des Ding. Ui, do. Deswegen. Des is ja witzig. Fallt ma grad ei, wenn ich des anders mach, hab ich dieses Problem gar net. Hört ma awwer nix, komisch. Die Rohre hammer. Hammer mir do Rohre verbaut? Womit? Hammer do mol Rohre verbaut gehabt, beziehungsweise Dingens. Ich weiß grad gar nimmer. Irgendwie Rohre nach oben gegangen, die wo dann Ding gemacht haben. Do war's ursprünglich so, ne? Ja, do müssen, oh, wart mol, do müssen. Ich weiß wo. Ich weiß, wo eigentlich sei hätten sollen, do, schau. Was sollt denn hier uffgehn? Meinst grad wieder ei. Diesmal zu. Hopfen mer schnell do uff. Na? Hä? Genau. Dann nochmol außen rum, dass mer do wieder unten einikommen. Dann wird des andere noch angeschlossen. Na, halt das. Mache mer anders. Okay. Kenne mer da widder zumache soweit. Genau. Also, des hammer, des hammer. Da is widder mol zwei drin. Des gheert da net eina. Gheert da aa net eina. Welch Wunder. Ja. Ne, des is natürlich widder dumm jetzt. Mir hammer halt nix zum Schmelzen da. Des is halt, ich find's e bissel doof mit dem Auffüllen, is einfach, ich weiß net, ob des anders sinnvoll einfach, wenn du sagst, mir schließen einfach überall Dinger. Mir kannten jetzt da sagen, mir schließen da hinten einfach überall Rohre an. Ich kann net, glaub ich, über des Rohr kee Schienen legen, oder? Des hab ich jetzt net ausprobiert, weil so weit hab ich noch net drüber nachgedenkt. Nö. Hab mer schon gedacht. Ich brauch dann überhaupt kee Schienen mehr. Brauch ich überhaupt kee mehr dann. Mit deren. Des hintere weg. Des, wo mer zum Befüllen braucht haben. Des da. Des tun mer weg. Dann brauche mer diese ganze Kacke hier nimmer. Des brauche mer nimmer. Bis dahinter. Brauche mer alles nimmer. Brauche mer bloß noch e Sach. Und zwar diese Pipes. Überall so viel Scheiße dabei, hey, das ist unglaublich. Einziges Problem da dran. Also Problem eins und zwei schon mal. Ich weiß net, wo ich den ganzen Bambus hin tun soll. So viel Müll dabei hab. Haben wir nicht irgendwo Crap-Kisten noch? Wo ich irgendeinen Müll rein tun kann. Hab ich da wirklich net so Crap-Kisten? Nee, das is einfach da rein. Des, des, etwas. Des. Immer die Sachen, die man braucht, tut's außer. Des, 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 des. Dann kann man da mal e bissel was abbauen. Ey, das is net Weihnachten. Immer noch net. Oh, ey. Also, mein Problem is, wir brauchen wahrscheinlich diesen Spot auch noch. Aber das Problem is das da. Da kenne mer net hin. Da kenne mer net hin. Kann zwar überall so mache. Ey, wir müssten jetzt mal kurz so e Hoe mache. Also e Hake. Oder kurz suche, wo unsere is. Ich glaub, das schnell geht, wenn mer so net bauen. Wir haben momentan keinen Rucksack, falls sich jemand fragt, ne? Schaufel. Ha! Manchmal muss man einfach bloß Glück haben. Einer da. Da oben, die Dinger da aufklauen. aber das is ja das Problem. Das is ja das Problem. Aber wart mal. Wenn ich Vierer geh. Ach, ich seh's schon wieder net. Wenn ich da jetzt so mach. Dann den ich verbunden. Oh, ich krieg echt nur en Vogel damit. Das is genau der Grund, warum ich gern die annern Pipes gehat hätt. Was lasst denn du aus überhaupt? Der lasst den aus. Na ja, klar. Also. Ich brauch wirklich eigentlich da diese Reih da noch. Da ich koi Ecken machen kann, so. Das is das Problem. Was kann ich dann noch machen? Nichts geht, nur farbige. Wow. Die is so, ja, wow. So nix Sinnvolles. Ja, das is genau das Problem, was ich mir vorher gedacht hab. Dass es net so geht, wie ma denkt. Mach mal ganz kurz da irgendwie mal en Test. Also wenn ich, ne, is jetzt wurscht. Wenn ich so mach, geht das. Und dann so. Dann noch so. Okay, so geht's. So kann's geh. Ei, ei, ei. Man kann's schon umständlich machen, ne? Die Pipes sind zwar cool an sich. So. Oh, das wird jetzt wieder, das is jetzt wieder, entweder is unnütz Ding oder, ja, eh klar. Dann macht ma's von unten her. Nach unten haben wir kein Problem mit drei. Also. Braucht man bloß Schnitt zum Bauen. Den Weg. Können wir dann wieder zumachen. Dann braucht man die. Stimmt ja. Müsste man sich ja von oben her setzen. So geht's. Okay, so. Das, das und das. So. Okay. Kenne ma do so weit widder zumache. Weil ma des hom. Do. Gheert dann ageschlosse. Okay. So, so. Des füllt jetzt noch wahrscheinlich auf. Da ich des do eigentlich nimmer brauch. Da jetzt einfach mol so mache. Dann geht des Ganze normal am zehnfach schneller. Oh nee, des droppt von auße, ne? Nee. Ey, des is so bescheuert einfach. Dann halt so. Na? Ja. Gut. Des soll ja dann des sehr gut providen, ne? Is e bissel doof, dass ma in die Copper Fittings net reischaue kann. Aa scho irgendwie wichtig, sag ich jetzt mol. Wenn ma do reisieht. Awwer dann kenne ma des Teil do hinten abbaue. Des brauche ma dann nimmer. Awwer des werd ich einfach jetzt mol nebenbei mache. Ja, wenn's eich gfalle hat, lasst e Abo do, lasst e Like do un mir sehn uns morgen bei de nächste Folge. Also, habe die Ehre.